Bakanyama ninga shi beete ba bouncers omuri Mbarara okutoorana abeebembezi baabo kwebembeirwe Kasinga Jonah, Vice Chairman wa Mbau kandi Muhebwa Michael Purezidenti w'ekigombe eki Mbarara nashoborora aha mwoga gwabo. Itwe ba bouncers tukasaramu kugira ngu tutureyininge tubaase kuyambaho pooriisi nari shi ebitongore byona ebirikwerinda okw'okukora events, okw'okureeba amabaga, okw'okureeba enfu ziriho so as nka bouncers nituyambaho abo ab'ebyokwerinda kandi kureba ngu ebintu by'abantu byatsigara biri safe. Kuba oburungi bwa bbawo, katujje tutuule wano tulabe nti tufuna akakiiko akanatutwala mu maaso. Ekinsanyusiza ekirala mukimanyi? Kano akakiiko akavaako kati mulimu bamemba abagenda okukola ki? Okudda mu kakiiko akapya. Si ekyo si ekyo kyokka nti ekinsanyusiza, waliwo ekirala. Buli memba abaddeko omukadde mulonzeemu ne musazeewo ne muddamu ne mumwesiga ekitegeeza tetubadde babi. Muhebwa naagira ngu abantu batwire nibashiisha eiziina rya ba Kanyama nikwo kwekoramu omurimo gw'okutendeka n'okuhandiikisa kubaasa kumaraho abafere aba. Nka Kanyama oba twetereeze tukashanga abantu nibazumisa eiziina rya ba Kanyama so as nka bouncers Mbarara bouncers twasharamu ngu turegisitaringe ba Kanyama abarabaase kuheereza obuheereza obwo kandi tubaase kureeba ngu abo abataine abatari registered abakweyita abakwefuura eki batari kureeba ngu twabairizayo kandi bareka kusiisa eiziina ryaitu nk'aba Kanyama. Abahairwe obujunaanizibwa obusya basiimire abaatandikire ekiteekateeko eki n'abaakitairemu obwesigye kandi baaraganisa enkoragana nungi na gavumenti. Nangirire Alex Byaruhanga nga welfare waffe ekisanja ekipya. Vice Chairperson Nakaweesa Sarah. Musigale nga muyimirire. Ninsiima abanteerire akaruru kureba ngu naarabamu then nitwenda kukora ebintu bingi omuri Mbarara nka ba bouncer na munonga aga amakiraabu ag'okukoreraho abantu ba bouncer kwonka abatari registered nitwenda kubamaraho boona kubaihaho. Hariho ofiisi emwe ahi twagiire RCC yaagira bouncer weena otakusevinga ni nka karoori ahabw'okuba n'obwire ku buraabe bwahikire waakuzire otakibaasa kubamusinga Oraronda ekyokurya kikuburire. Nituza kufokasinga aha ntunguuka narishi enkurakurana. Abatoorainwe nibehanangirizibwa kukoregana n'akakiiko akatwireho kureebuka ngu kaahikiiriza obujunaanizibwa obwabahairwe. Amakuru aga gashakwa na Gudi Fatuma. One love. One love.